problem ni Kardom nili semson teron la pen tokson 6 idul nengwi ingding prikrabat troksi arang thulon iltum la sipineng we nang chitong nun studio long ni rita kram sapi la pen adun thu do thulang lit song rongphar la pen asar j.i.kathar Kardom la pen bhaiting ti Kardom la si pineng we nitum kado we pana chophalo la pen ka chopha teng man sialang tum nang chitong nun pot choro lo kado we phanda la sia aporta tum thiek lo posi dam thopinang ke chengsi pineng wen tum kachar ju mate rat pan ke thangang tung ke citizen aphuthak lasi citizen puke kopilo pinan ke thekre tum ke chinilo sitame rong a level jitu grass rural long bangke itum ki duk de rat tum ke chini ne lang citizen puko pia hormuma lasi la so puthak si che than pon jing non lasi aprang sila bang so a question bangke ni kathar sarpansi ki papathani pansini chuni rilo lake 1946 aningkan Citizens Act silam lo 1946 aningkan Farukresir kebra pligabra trok aningkan hala so la ta citizenship citizen puke lake isia state ar lo ke do abang aron ating pen ke dolong abang la hello citizen pu a member of a state pu si pu lake non alam nang do iko abang ke non India government tum hala bangso 1946 as citizenship citizen act abang ke larji mane larlo te hala Bangladesh pen ke wang a Hindu Bengali atum phan an India government India asuk pu India a citizen pu ir deji hok deji pu akam ke claim la pen non Lok Sabha long a lot of pass to that la angela pass that lo te il tum ki sung ya bang ke la ke alang litum non an ke foreigners lang bang a det amunit sai selang bang a det amunit pulete vote nang pidun long le election nang thurdun long le la pen kam da nang long le dak long le ta long le la puson setan non hala pe pass det pengen nong ke long le ta nang cherai dun long po kam da government ang kam da nang cherai dun long po awar sai an nang endun ed long po vote da nang pidun long po election da nang chedan dun long po la pula ang ke hala tum non Bangladesh pen ke do tum Hindu Bengali tu lata Musulman tu amang takali Musulman tu mene pangrumpel te do thupi khangyang po Musulman do Bengali lo lapen Hindu da Bengali lo na Hindu Bengali bang India Assam arlo Bangladesh pen ke wang lak plikera podo pusipu lapen lak plikera podo lapen India government tum non aron ga pe pas mangal latum la lak plikera pon chot kalilang hala Bangladesh arlo kuti sira lak thom kep dolang hala tum phanta dak wang etami pusipu ang hala wang etlote non ke kuti sira lak troksir kep dopo latum andak India siwang etpo India mane ke doje bang Assam arlo ang Assam arlo pulote Assam bang Ohomia mane ne tum an ke bang amethang longleta chitiki et lapen ke sai ta chitiki et lapen ha tung dukan ta do et ang ilitum karbiang lo ke dukan ta do de ilitum karbi atum bage sai ta tiki ke ang ke naga chi raiji ke ilitum along le lo la hello ni tung ka phere me ne ya dima bang lo non ilitum la si wrong so anda la so alam chini nang ye je la India government Lok Sabha pen la Citizenship Act puga aron ka pe pass la ke hino piklo la ke ilitum phan Bengali atum Bongo Sena atum ilitum phan pe dong het je phan si la ke claim lo inte kopi posi ela Indian constitution ke tumhan ang selam picholang lage tumhan India so phanan kera komi phansila constitution ke kaselam lo inte kopi sinon la ke dobom union government dom ke kopi sila bangso bill ki pass del ka pe pass thege la BJP atu latung ke non ilitum atuliram rong hang man ni atu latum a party atu la ni tum CMEM atum a party atu alang litum kipu la non India a constitution a det kikim aron la so bang lar ak nang gi pulo amat ka do ita krodun de det lar nang ni pu lar nang ni amat la tum bang ke a chet si lar bom si akimi selam tu det dia pan si ke claim la ke non akimi yong si selam tu det la te dakipu ke India lo ke mat la Hindu tum lok si donang ji la pen ke akapre tu man ke lam ta amethang lam ta chining ye nang ne la pen
จินิงเยลงเละละเป็นอเมทังตุงเกมูนิดปุตตะเจกรองลงเละละปองบุซอนอบิซาร์อาเทมาฮินดูบงาลีฮินดูamunit ceplang nun lote ilitum schedule tribe atom pan ke dum akai pusi ilitum pan hisab daji lason dak taksi ahom atom pan ke dum akai a level along si ang deng along si halatum pan thapon det lo aprang penta la pen non anta la pu thak lang la si non ilitum karbi atom pan ta dum akai ilitum nang bidet po la pen tribal tum anta la pen la asamis ohomia pu atum kur kang dei tum anta dum akai pusi pinchong rapet po Intesa la non la so bil bang pas de lo pulutang te chedon de lo pulutang de 6 schedule area alon effect po mala effect po lage atheman non 6 schedule dokok ta hedi 6 schedule dokok ta non karbiang long arlo bongo sena tum lak hinira suri pokep do et loke latum do long le seta do et lo ange non la lak Fikebra lak kuti sira lak troksir kep atuma pan karbiang long lu wang nang ni puke non AGP tuliram rong hang atu hei hui kan ningje dun hai helo la pen congress tum na ningje dun hai helo BJP tum ningje dun hai helo la pen la alang litum chot kali la non nipok dokok ke puamat hala contract chokem bill long ledet ke pu latum am ta ningje dun hai helo an ke ilitum ke long lita latum pan si pinang weret po ilitum ke ke do thai ta ave to that po intesa la so puthak la so responsibility ke kumalo ke nang pola ke non ke government tum passport ide lo inde chichak dun nun puma kar biara tum ma ding long la ke nang litum ta puhur thame ka do eta kumat lo ya posi telangana jongsi alang litum khaya phangaching hon pena jo alang litum national party pen iripupsi alang litum mithanga che obupsi hanga akhaya party pen alang litum kurlu alang litum khaya phan kaching hon pen jo national party ta alang litum iriatsi mane obupsi alang litum akoputhot election tour thu si alang litum ke hai si state ta si long long tang te litum karbiang long ke Kopi pot hai de. Kopi pot si. Hai de. Jong si khe phan kaching hon do wek pulote alang tum people lo hai de. Kali mang hui me lam la so lam di jong si a hok pet karbi khai jong si reng nang ji intang nang ji bu jong si matha pulotang de non party men ji opu me gal tirjain la bo kali de kali lang itum kiun e kali un madila so bidi ma la election ke hai chora tum kali hala BJP member tum anta congress member tum anta chi o et nang ji hala tum ta athema congress tum ta dudun joy ke ante thang da pudun de ke non ke parliament along athe party ke si akereng a piesona pu klim boy kali lake munit ke tum ke kereng ji la pen ki do nai engke munit level pulote ko pulong ke party to thek po kali masadi kalang la sia ke me phanan mang ke chirijan de nei nei pu bang chirijan a pen wrong a so tum bang wrong a ke tum bang la wrong kali bisaralam hamre na taw nang bong ke do tum wothalang so taw nang bong ke do tum bokolia town doboka town hauraghat a town la pen ke keroni bethe ke do akarbi tum anta non thur paksi ilitum adulung pansi ilitum chedan nang ji claim rapet nang po claim rapet nang ji a party pu ji hisab nang nelo athema labang so line labang so aron na pedo ke lage BJP tum hani pe jogong ji pu ke pupelo lage la pen non he jong than pu sara than lo la so amendment bill ke pass de la ke komane assam long rilong komane okhomia tumale ke effect jodi pugali itum da karbi la inglong sunan nang effect mane nang ke ru thet dung la dak doi la si labang solong mangke anu tinabang putin samala kama thar dibi pen nang bar si me la solong mangke athema ladak ilitum one of the largest district in Assam long ti Assam bong ki thinal district long ti karbiang long engge ilitum ki kaselet pen chenglo i mek jang po chu po in ring krang po angge ilitum ke long le la anake the ta ilitum tiki ke han pen chenglo long le anta ilitum ke habit haram si engke la hai long le ke bang nang chirai po te comment tu lo ilitum i mek prang lang po la lo la si tum dam thunang kaita jakong mo si pubom lu jakong power si kari pute power ko pi hormulo la bang tum chini nei power ko son lo ko pi lo la pen ko ansi tum phan effect ko mate tum phan ang ki ro pola so putha nang lihin pen ko pi lo power puke power phulate le ke ko pi ni ke claim
un aja kong la phan si power pu an ke claim un aja kong polo te ilitum det anathua bangke la ke kachari aja kong ilitum order ki pi un det aja kong hukum ki pi un det aja kong la phan si jakong power pu power pu ko pinya bostu kali la ke emek bange theklong le la ke kam ke claim un aja kong ange la kam ke claim un aja kong ke democratic alangli democratic adet ke ilitum adet ke democratic adet lo la democratic adet ke la election pensi election ke kape hai pensi ilitum jakong halatum pan pidet titi la pe halatum pan si kam ke claim un aja kong pidet titi inte ilitum council ke Karbeng long autonomous council pusi long lo dolo council ta inte me thang jong jum se claim nang pola si ko sitame wofit pusitame kopi ajoini si ba kopi aposi pinya ni ame thang jung che claim one de lo Karbeng long autonomous council che claim un de lo high court la tum han order p2 lo je voter list ame thang che selam ra ke chia thum aphan amben ke than ji pute than non po aja kong da ps lo la pen ke election ko puson si ka pe do nangi ma election ka pe do nangi a commission ta nan tum silam nangi ponte a commission da silam det non po a power ta dak la sik schedule long pu det lo sik schedule paragraph 2 sub paragraph 7 long pu det lo la pen lancho takali high court ta order pi det lo la pen chiklo yon throkong bom claim non pulo alang litum claim high headed bom lo la tum la bjp a khe tum no anda claim high headed lo la pen hala bjp long kidun karbi ke do anatum ta ba karbi kali an ajha tum anda claim ri pusi pudun rong pusi demokrasi ateng pen ke alang litum hanta ili adai nep nang kok po kalang lo sa la si me thang mani cheklem nei poita me cheklem na khidel he pinyani bangke la si la so annung ke ison ba a reason dui la ke claim he bangke pini kisik jit cepak langai he di age karbi pulote itum karbi bhani chinghona po ba inglonga so bhani chinghona po dake sida itum bhan ginang otikang bu masi bang claim kidelo ke chia tum phanja alam ja jujong lo si atumi son lok sabha long labang so citizenship amendment bill bang pass pon der fit bang tuliram long hang ma da council long gachari tum doan tum mang la tum mang o ni tumai hin ban da kar bang long gachari tum un political party ni tumai kroi kri cepak lang mila tum cepak lang opinion ing samri ke cepak lang kledet lo kroi du det lo ke kalau pasti cepak lang kledet lo ke lang kledet means itum non bisa lam nang dama pala bangai ke kroi dulu pada kroi dulu pe ayata kali nilie chini ate bolote di ang hoy lake kala ang hoy ka ching hon pen bla ke che tum han ka pheri hedi election rem dena puni lake bongo sena dom han ka pheri jasemet ke bongo sena dom han pheri lo la pen latum abhot long le det na pulo halatum abhot pen political aja kong en bom si karbia tum phan onyai yela pusiala tum matha bom lu tala tumang chini la bang soja kong alom so phans do chodi bang chini oh lage latum asuma ra tum ge election da thudun thulong le daji ke do da dolong le daji da karbiang long ke tripura mla aso arecho aso pu phan pu meo ke thenga aso pu galilo arecho phan tripura arecho phan si batahi ni chuni ngani kan ke theng la pen atumi dik het ke tripura tribal atum phan bang pho atum phan abobok de lo government a police tum si ka pe a mange ange government ke hada ke bongo sena sai se ke lapen bang thom kep ke non hospital sido lapen arrest varet lo lapen hala tum a tv center ta la bongo sena a police tum kom dam petsi a chief minister order pc kom dam petsi hala tum a camera ka do veta pon lap lo lake make men thek long alam lo thek lor alam lo lake sida ko pi posikar bitum non anda chikir line tung te den ma lain lo de sa pheri me bangke ka pheri ju ka pheri ju ke ri pu je tong thu chan la pu politics ke thek pu la tu ji pu nona por ke e make men thek lor bangke pho e phong lang jang da re chu bagalang da pheri punon ke tripura ke se example enam long lo lasun ke pho pu ke ta nona por ane pheri melo mati ta pheri re bangke na siya masuk pu nang sap selo pu ke bang pu pede yi mo bongo sena dum nang sak sit sit nang dong sit sit nang chodel lo pulote bangke a khe phansi bangke anda hala tripura re chu ke Vijay Raje Sindhia adon amunit laki hala Rajasthan a chief minister chu apran ke damtang a chief minister adon halake al hala phananta bang hi pheri resi bang theng barat bongalia tu la si non amo citizen po meaning bangke a member of the state isi I state long mari don a hem long ala back a member lo mari a hem fulo dakda aja kong la sona taxi
ala anutin long bangta inut abang phupan pun citizen isi state long member pula aja kong dulu mati nasinon ke bang ji long election long mangkala ta anutin abang puta kar biang long atok anu ke do ara do am tame anutin abang putin isi aja kong machi jinang ko komane inut abang pu komani pharo isi phokke pen je jorne phala soja kong mangai la bang kama tha bang katok ka betar chikirla nang po citizen India citizen pulote India lo ke do atum ana phansi pudam lo de sita itum sik schedule area long bangke itum schedule tribe a citizen ke kumama lo sa lage schedule tribe atum mana lage karbi atum napen chomang atum garo atum kuki atum dimasa atum mar atum ringmanaga atum latum ansi ilitum citizen chok dake siksidul arlo latum si political aja kong docok pusi latum afansi political aja kong picok seta nono bangke bang atum fansi keci atum fansi political aja kong pitwaret lo la ke BJP pen kongres tum se claim lo so kam akama mange kalang lo sa asila dona bang hutum tha non puthot bangke la ku komane BJP basi pa haithulang bre la bangke lage kilu tek BJP pan pe hai sita kongres pan le pe hai sita kilu tek tek lo te pudak tha hai kamal lo ke athema la UPDS tum le akahe no pot che ekor che chuhi te kang tan hota la to kongres ut ke non akam claim nge BJP kalang lo enteni nangli ke akosta MSW posi nangli karbi soarlo tumhan kupi lo ke than kang tung labang si nili nangli phan chuning rilo labang ke kupilo non itum ke ove ki mie tuma phan kang thur ponji lapen itum khelo he itum inglonga so khe jasime itum khe phan kupia king kam lo ba kupilo nangli ki than ki mom kang tung la lo non mage to choro lo ake hai saratum lapulo ilitum khe re jongsi reng nangji polo tangte arlo sumaratum Arlo arlo tum kopilo responsibility kopilo amit hang ni inut arlo so uchichini pelo tangte alangli ki inut osumara pai alangli long kithek dolo pelo tangte amit hang sumar ki media phan te bok tirai ki media phan lapen ham phang a det ham phang a rada phan ki me ki chop ahina na thu labang so pi alangli amit hang a hempen example la ki me paklang ponangji lasi inudar lu sojong si usumara mahang pe thek luplunte labang so sumara phan amit hang a order dur ki me pen amit hang a hema sora fan te bok te right ka du ka be phan sta me sen pen chithan chimum pon thek lo tangte la son si me pon ka chesong long ko pia role lo ke play dun hun po ma ka chesong labang so a platform long ko pilo so arlo tum halada ka chirap ka cheto dun angji ko pi a responsibility atum kido kopila sobathak thang behind every successful man there are lots of women but behind women there are more women ko alambang ke pinsomar atumalong karjabdun arlo somar atum arzabdun pinsomar ka success along kichun along arlo somar tum dak nili sinali phan nakar jugang tungel hello president engke soarlo tum manun dele non kache songlong ta people lo lasi manun de ji feminist is for everybody lata bell hooks ki po lamlo lasi feminist pulotang te lada ilitum amit hanga ajakong lapen ke ilitum a rights a justice kadu ka weapon stami ilitum 50-50 labang ilitum chipidun hegnanji lapen ilitum anso se ilitum khai ka ching thurja phan plonte karbinim so ching thuraso kensia tum punon ba ladak social organization atum do an pusitami arlo somara tum stami aprangwang nangji aprangwang si alangli khai ka chisong alo alangli ta inuda leadership ladak mandu nangji athe khasi tumge ke damtang latum hala inglong so kalidia tum phan ke soarlo tum ta pangri pang long lelu pulu hatum alu paselu tangte kar bi tum han ko pilo la so puthak na liki thanang tum la son thot si jharkhand lo kar bi pi tum ha lason ho si jharkhand chhattisgarh non he jong meghalaya lo bang chomang atum jong si inuda chomang pi jong si bang keng sang phandolo punonte laso chomang pi ke along le long ta dolong le lo apai polong ta dolong le lo la penan pars ta me
alang litum ke ladak amitang alang li phadi cumang pu hisab sedet pu hisab selo la so puthak la len lo puthak nang li paklar dum ta la so puthak la so ang bong along jong si cumang pile kaprek non tribal phan dukok pulotang te la political rights land rights amuk khalong ma long le det nang ji jong si long le lo sitame kopi posi cumang atum kopi posi khasi tum la bangso lo pas na kok lo kape pas nang ko ante la pohelo la karbi atum keci atum ke sikhidul ar lo ke longle cherai longle la posi la tum ke cumang pi ba karbi pi atum phan Jepang river et po la tum amen pensi la tum longle cherai varet titi anke la tum phan la tum ke poisa ta ong mu chot ke amahan la tum amen pensi la longle nam varet titi la anke la pupulete mo phi ke hala sumar ke duan ke sita bongo sena sai se ji mati bongo sena phan le dokok lo te ba chong ka kiche tumale dokok lo te kiche sai se ji ke mo sumar tum ke non watle terang panang ki kroidun sita timung pelen nang che tok dun sita athe mahala bong kiche tum ke itu par omunak kente hala pu besi dun ji kente ama along lege itu malong lege bang cherai rapo la si hala pa cherai long le det ya bansi karbi piatum ta la pen chumang piatum ta bang akhe phan dok kok lote alang li halak ke dor ni pen ke karbi pi puchara chi pulong lelo la pen ke chumang pi pu da chi pulong lelo pusi haladak chumang atung ke order pass det la pen chumang atum long khasihil salong ke do akar biatum an ke halabang so loss halabang so ronsi endun nang kok lo non la pen Indian constitution long la pen supreme court long pine order ke pass tang do malason inglong aso tum jong si bang hala non tribal to man do koklo pulutang lata isi supreme court long order do lata athema banga kheilong do dun koklo te hala banga khe tum ke ilitum aparsi kapaprang tum ke di la si hala tum ke backward amunit bu ke hisab un elo hala tum ke tribal kaliluk pu si hala dak supreme court pen da order pe pass det lo lage onin de ni nang li che don nui mala so puthak la so jitu non kathar sar ki pu lam la bang so puthak nan le ko pilo nang li hen pen Jongsi itu tuma karbi yang long jongsi itum karbi pimaratum kece keng sang tuma pan si ilitum lapuson RJ lapen ke alang itum alang si crazy dun rong lapen chor idun rong lup lonte kivir apar kivir lo athema ladak bang silong atum bang meghalaya atum ta alang litum mithanga khai ke ching hon joini non bang awareness thepik lo bang le tum cherok tok lo tante ilitum karbi pimaratum non itu makarbi atum ke ladak ke bang keng sang atum aphan loksi non aning ke chodok dun atum ke ong ni pa isia question pang e chota chok ma de tum karbi pi tum ta pang e chota chok ma ka che so long dun de lo ma misena long chirap chito dun de lo ma las ni le pang aning pensipang e nai athak lipstick ka chi hi chot athak kapang i chot achoy ape ri kapang i chot laki chok chelang alang li ke education alang li dolok long te alang li kopisi education puki pudama education is from birth to death ilitu makai ki media pan lapen ilitu chipa prek danji lapen ison bang nangkar jutu je ilitum ke non ke ilitu makai ke ong epic lo e don pen oso inut sia mahang tek chot titi non ke oso bahini mahang tek to pol te hala doctor tum ta la tum hang rak dak po mo phi ke oso pape dot long le det titi si ke klem la so pu thak pi lo nang li ga ning ye ji la ke ilitum pudam lo pulutang te bang ilitum aphan aphai nang apa jumji poposi ilitum aphan non edon pen bang hini veji osomar ki pidolongji anlo tang te lang li wareng war site talong po tang te aprang pen iphui piar nia dina kai hot ilitum wareng war site avipin pen ta edon pen bang cat bang crazy bang krepo bang kretroxy edon pen to du sitami non alo madina kai ke ilitum ke jo aphai ke non ke 44% ta aber na ke sunlo phan ke rapli la posi osomar pe do nangi osomar bang ke pe do nangi kami do nang po kaben hospital along ta civil hospital along bang ke ki dam de dra government hospital long dam de nahi government hospital along dam de dra ilitum mesen mithanga akhaya doctor arleng a doctor tum stami do lo alang litum ben si bidi sore nc ilitum anso se osomar che pacham nang la ateme litum akar biang long non ke aphai do ping nang la athema ne li gar julong ke la oso
apor lo suki doki cheng pe no masi hala government a doctor atum phan ke bang ko pine bidi ki pido la masya la dak dowai ta pine pide te ti pu anga aphu pak pa pe thewaret po anga mo amhang thek po dok dok lo te ola ka operation city che plan pe lo pu kok ti nili mithang mata ke podun lo la masi nili hospital be nili wande amat ha Catholic hospital long pot det amala si hadak si amahang pe thek long no nan ta usu ke thebong lo hala dak yong si nili civil hospital yong si papi doko ko son hala pan ke operation si war pg puji nang ke thai la bang sor ni nili pan nang pu vek lo salam bang ke nili ke podun vek lo salam bang ke sir inde sia question la lo ili tum mongolian lo ba inglong aso to itum da munit lo sa inte tang de ke che tum la rian tum kupi bosi tum manang dong si sit ver ti lo kai ta lagi itu mana dong sisit ke munit ke akhet duma alingta amethang atum hello ke tek nei ka kasa kang thir nei la pen kang tui nei la pa amethang atum ke arnam bo tin etiti la si bang phan pu dam o e ko amethang ji pusina ilitum karbe tum da de arnam tum ho po se ilitum puji ka do vita arnam ilitum mata la ke son ka chi krong ke nili henu pu dam de la ke arnam bo ji pu bang ke arnam mane hala sining inut vet arnam phan le pu dam kali mane bhagwan po bang hindi assamese pen pu dam lo te bhagwan po bang la bang ke arnam pir ke arnam bang la si de arnam tum ho po je chi krong ti la son dak se chi bamun tum ta amethang ke bhagwan pu se la tum chi pu et la pen ka do e tum mang ke shudro ohur pu hi I pu se hala tungi pu soitan pu se pu la son ti kai tin tum da son dai se la si non ili tum phan ke nangama tha ke ili tum ke tribal sai se pot ili tum ke ohur pu la si hala guwahati ta karbia rong an ke nor kahur pu ke pu I non ta nor kahur munit ot adur ave arong pu se hala tum phan pu la si nor kahur bhogodot to pen ron ka che dan pu amad nor kahur rem det pu ke pu lai ho alam hele sa ilida munit apo pipo si hi punai pulo lake laki itum hanang ilang un ilo itum hanang dong sidya phano na perem ya phano ilitum amogos hedi ilitum a psychology hedi netum ke hala bamun mane netum apar netum ing day mu pu hedi la so aning ar loka pilut chok ya phansi la son ke claim la si non ta ilitum phan ke akheita kapavi akheita amunit kopulama amulukta aphaita kapavi kapi ong eji aphan lok si ilitum phan claim to bomb lu kare la sila do ana sono long ba ke non ke tum bang aso nang ke dong sit nang ke ber sila pen do ana ki sung do piglo samen non amo he jong pu ni ke nije pon la pen punang ni nije pon la non ra ilitum la bang so ki sung along ka che song do ana long kan non bang ke ong dung aphai ka ke japon pang tang pon 300 martum se theklong tapi polo ar so martum nang bar bedat ke la dak di fulong na kapre long dak la nimso pi martum kapre asong do pig tapi pola lang nang chon che ke alun nang bar me ke alang litum ta tanang chon che alang tumata ka support puda ma thame me tala pukali den nai ma dila so mo lagi khai ka ching hon the si lagi klang dak lo athima nang li jong si inun arlo sopi pulotang te ilitum esomar ching hon hema ilitum asumar afan ilitum chi fight pinang niloma justice rights ilitum chi hang nang niloma ilitum kaching hon pin somaratum ituma ituma punu alang litum ituma mumar alang litum kachi songlong ilitum dunang niloma kopia posi ilitum chongho pong tokoson hem ilitum han kitun dan mai kam ilitum ka charlie pen ilitum khaya phan contribution kopilo ilitum kipikang nang po nangli nili ar jabdun lo pulutang te alang litum ta mahang thelonji ilitum ki japon leaders atum sitami alang litum aphan ilitum ardi akon nili eson ala hala osomar pedunang ni punai pupu kipu ke osomar ong pulma pran mi ong titi pu sitan nili ke theklong ke osomar indut bahini ke do tungge la tungge akrom the durdar po la tungge apok the durdar ti sarpi mar tumta angela tungge high blood pressure nang do po la pen ke hala diabetes nang do po ange heart stroke nang do po jat ti si ke plan titi la pon nili ke theklong ke bang arnam ki pitang ajak kong opo ambang arnam ap chinilo labang sorlo so po an asomar po ana aphai asomar amhang pape tek unji po arnam pu etle la si arnam par le la doctor dum ke tek munakali la posi ilitum karbi tum hempuarnam maze chikilo ke la posi la hempuarnam ki puateng si ilitum osomar ta pape do tek nangi la si hala chomang atum ke cm amasi inut arlo so bang
great proxy asomar amhang pa petek lo lama sia la phang award pi det lo boxes pi det lo meeting ake thepi selam sialang lipan boxes pi det lo bang great proxy osomar amhang pe thek so non le pajuja prang la pining we ing ti sang hodang si tong si alang li ke ITI ex general secretary lo la si hala dak admission pi ni ta problem lo pi kar bi tu ming long so tum long de kaita la si la so puthak hala ITI long itu itum 6 schedule ateng pen pulotang te itum si inglong aso tum si 100% admission along na pu la sila so puthak kopilo nang ligi pui ke niliki pukang tung ma ke ITI student tu ma pa niliki pukang tung ma ke aprang si ke admission along lama ke aprang pen ke 6 schedule along si la so ITI ke du problem ne ITI isi pudam lu pulang te la so meaning man te la so alam the ke pudam ke industrial la ki kupulo industrial mane isi technology non pirthe long long non ke at present technology hello advantage nai ka education ahin pen advantage nai ke technology hello american puno china puno la hello advantage nai chiklo long le damis tame ba ka do kapre planet long le damis tame technology hin pensi damun lo la si nilipu ke pukang tung bangke ITI pucot kali lo la technology hin ka chali long penta munira tum bada ilituma khei penta isi economics ta penaan ka chikhang unji abar saidu lapen ilitum kerengi abar saitadu sar la so puthak nali pakladon tha athi 6 schedule ateng pulotang te 100% itum phansi ST tu manje result lo sidame la so jitu la dak non ang ka apply bang ke konan alu pen sinai nang ka apply lo la so ITI long la ke lo ve pin me sinai claim lo la ke $60 lo ke son a lo ve la pen son a lo bita bi un e sita la ilitum la so BJP la pen la so congress tum si la so a kampin chong te kang det lo ilitum ke do ajakong ilitum a political power ilitum political ajakong ke jiwar phit si bang phansi bang aki ong aki theke thi akhe tom phansi ka pheri pen opor alang litum phan kopulama kang hon puchi pe klang dun thulong lo ani chi therak me me bang akhe dung e bang aeroplane ka pang jara tu a company ke do tum ta du ili tum ke rong dam lo ta ari kong dak ran tum ta du angela ari kong dak ran tum si aeroplane ka pang jar theka tum phan ka cho kang jin su dun ji pu ke chi therak tu me me ala la sila son tha government college ta la son lo la si la ke alo we pin men si nang ka apply lo nang ka apply lo to la sin pineng we bang ke to lasi kapadusi nili kadok we pinang we kapadusi lam the ithethini thek pan thang tung le ilitum karbe khai mante inglong sudu ansita me nili chune rigang tung bangke ilitum karbe khai long ta arona bang kapre do hindu christian pulason do lasi hindu long ta arlong juhu podoji aron kimi podoji aron ban podoji lasi ilitum lapen christian long sta me christian ta lason kapre aru lason doji catholic baptist kason kapre do lasi ilitum karbe khai kadok kavista me ilitum karbi pulante ok ivi isivet do na lapen party lam sipu pepin pen le hala ke christian tum le hala ke hindu tum le hala tum si claim le ko ba ni ba lason chithan pen lason bang nang ne lo ilitum ning isivet pen epeng isivet pen kadok ta ning isidora karbi pulotang te karbi a ok avi dora ilitum ning isipen kadok we la ilitum kenak sur akam long anstame chirap chitu pen ajar son stame claim ra pena la pen pachun lo na la pen la long ilitum karbi tu man hala $60 teng pen ke hala inglong aswa tribe atum antai ajakong do matidi hala tum benta ilitum chelang rapet nangi di masa tum benta rengmanaga tum benta chumang tum benta garu tum benta tai ahoma tum benta tai ke koi tai kopono man tai tum benta kuki tum benta ilitum chelang rapet ben si kam claim nangi hala si chingrum la tum kai da chepa mi e pengwet ko son si do rapet thagi ma hala masin ka bori ne la si non ke lang jilang ka che song ji la pen tu pang tang bonji long mangela dak bangke ilitum konanai atok pen nimso pimar tum han van we pen ladak la town long ke do batla ke thegre set animso pimar tum sa nang bar do nang po pusin tum bang det bang e tuning rigang tum kato do an phanta women empowerment and education vocational technical education ilituma skills knowledge la hais tami ilituma ki thek rong dampik nang la wrong adontin sitami ilitum aphai chihum ridam si ko andoma ilitum bang kaduka we ilitum awareness hepik nang lang no so peneng we bangga por dolo posi peneng we studio long in talk show 6 schedule in ding plike ba talk si long nang chi tong dun ni rita kram sapi la ben let song rong par
kathar sar lapen bai ting ti nang litum kado ga beta apor nang chipi dun pot choro par piklo lapen nang kilang dun korting jir tum phan chuning rilo anso se nang tum shares ra lapen atok anu pinangan android phone ki ot thega tum pan andame lapu birta chipi ben itum khe ing thurpon lo na lapen ingraji pen da pupu a little drop of water make a mighty ocean busipu lasi asap sap jo lang lepu global asang tai tum ha gor chiplang thek lasi tum asap sobe pen ke than be tum khe da me ka ching thur ding phan la bang kado beta bori huluna lasi pineng we bang ke lapan si kang ton lo kardom